Nagaland te police department toh department majot te dangor revenue collect kura laga department ekta ase. Hoilebi interstate laga gates khan te infrastructure khan bishi bia thake. Etu nishina Mokokchung district laga Tsutapela gate aro Wadi Yongpang gate khan te bi infrastructure khan bia thaka dikhi pai. Etu Mokokchung district laga duita gate te CCTV thaki kena bi nachulai toh ekta afsos laga kotha ase. Enika poor infrastructure nimite bi crime rates khan uthi thaka jani pai. Etu laga details janibole ahibi moikhan laga reporter Deep Saikia logot ground report sabo. Te major revenue department te moikhan kobo koise kole taxes department number 1, number 2 PHED, number 3 electrical, number 4 forest, number 5 mineral and mining, number 6 transport. Aru Nagaland te major revenue collection kora department khan bhitor te itu khan department particular gire. Nagaland laga various department khan laga structure. Ami khan Mokokchung district laga Sutafela kuntu check gate poila pora thaki ase, tate ase. Aru sob manu pora jana nisina home department pora already ekta order ula pisete eneka sob jagate attention eneka besibak signboard mari kene ase aru kun bi extortion money lobo naparibo aru kun bi kun ke bi harass koribo naparibo koi kene eneka besibak notification eneka apuni khan Nagaland ghusise kole Sutafela te dikhibo ase. MVI office laga ghor laga structure aru itu pichete moikhan explain koribo. Agete tai khan MVI kuntu transport department te pore, enforcement khan pore aru Mokokchung district laga 2022 te 8 crore 34 lakh 99,032 rupees takhan ek sal te Government of Nagaland ke transport department pora Mokokchung district laga, specially moi, ami etia Mokokchung district te ase, specially Mokokchung district laga kobo, tai khan 8 crore 34 lakhs 99,032 rupees, not a small amount. Hole bi takhan laga structure aru infrastructure saise kole etia bi Mokokchung district te thaka Sutafela gate usor te already Hornbill TV screen te keneka left plate te apuni khan dikhi ase, kuntu motor vehicle officer laga kuntu office ase, itu sabole bisi poor ase aru bhitor te infrastructure bisi poor ase. Aru Nagaland gate, home department, Nagaland police laga gate laga moikhan current status kobole gole everything crystal and clear aru camera te dikhi thaka nisina pohila nisina home department order ula pisote sob suitable jai ase. Hole bi ekta ami khan DCRB kuntu department concern authority ase, tai ke request koribole mon jatu, this is completely main way of to enter the Nagaland, Mokokchung district. Aru tate thaka Nagaland gate te kuntu CCTV ase, itu moikhan jana hisab te itu working position te etia nai. Kun itu concern authority DCRB pora itu sai ase. As soon as possible, Wati Ampang aru na Chutafala gate te itu ekta working condition te ani dibo lage. Kun company hobi, kun yate concern authority ase, kile mane itu hope ase police khan laga. Kali ekta kiba crime hoi jai kene yate CCTV te catch hua pisote police khan clue pai aru itu government pora kun sai ase, itu immediate itu Nagaland laga Chutafala gate usor te moikhan Hornbill TV screen te dekhai di thaka nisina kuntu CCTV ase, itu working position te anibo lage. Itu ami khan yate pora request koribo DCRB ke. Moi laga hat te Tuensang, Zunheboto, Mon district aru Mokokchung district, sob pora Mokokchung district laga transport department laga tax besi ase aru moikhan BRO rasta te khara ase aru itu rasta laga capacity ase 9 ton aru apuni khan dekha nisina seasonal yate 6 mohina te overload truck chole. Sob manu jana nisina Nagaland te mineral resource sob jaga te export import hoy. Jetia yate koila season ahibo 6 months, itu rasta pora 40 ton, 35 ton gari niche te najai. Aru jetia takhan government laga, government ke sob public pora claim kore, rasta beya ase, rasta beya ase. Hoile bi itu rasta BRO pora banai ase, takhan sal te maintenance ekbar ahibo, nohole 5 years te ekbar ahibo. Jetia ekta season ahibo, yate season te 35 ton yate pora jabo aru motor vehicle office laga enforcement department jetia home department laga notification noloa agete yate asile, tai khan one time penalty katisile 3000 for every vehicle. Etia etu nakati kene, nakatibole laga ekta position ahi jaise, kile mane gate te police ke sari kene dusra department eku nai. Aru forest te bi besibhag traders khan etia TP nakati kene forest pora Eneka loi jai ase, overload loi jai ase. Jodi he concern authority Home Department pura pohila nisina yate hoi, extortion money tu moikhan kun bi support nokoribo. Hole bi Nagaland government ke revenue uthai dia forest department aru enforcement department khan nathakise kole gari laga overload, gari laga taxation aru forest laga TP khan kun check koribo? Hoi police ke dibo lage, hoi other kunba department ke dibo lage. Etia tak government pora eneka eku notification jari kora nai, jitu karne Nagaland government bhal chinta kori kene public laga khushi karne eneka ekta order ulaisile. Hole bi etu order laga disadvantage ase koile besibhag din pora poila overload jai thaka nisina, poila overload ja time te to at least 3000 ekta penalty paisile Mokokchung DTO office, hole bi etia to napai. Moi etia present ase Mokokchung district laga another interstate checkpoint, kuntu Sibsagar district laga Amguri, Amguri nearby ekta, moi la piche te apni khan visuals dikhi ase. Itu ase Wati Ampang check gate, kuntu Nagaland te entry hobole laga Sibsagar Amguri pora one and only way ase. Itu jai kena Kohima, Mokokchung, eneka bishi jaga te connect hobo pare. Aru moi keneka moikhan Chutaphola gate te MVI office laga infrastructure aru Nagaland gate laga CCTV, kuntu interstate check gate te CCTV, itu khan thik active position te thakibo laga ekta essential kotha ase. Aru thik parallelly moi camera person ke dekhabole kobo, itu Wati Ampang laga motor vehicle inspector office poila thakise. Hoi, currently itu to bon ase, Home Department laga order ulai ja pisote. Hole bi moi ekta kagos dekhabo Hornbill TV laga viewers khan ke, jitu kagos motor vehicle inspector on transport department laga ase. Mokokchung district te Wati Ampang kuntu check gate ase, itu motor vehicle inspector laga poila thaka office tu moi dekhai ase. Aru moi ekta kotha aji with document kobole mon thaka tu, Mokokchung district te sobole pa Nagaland te major revenue department bhitor te transport department ekta ase. Aru Mokokchung district laga 2020 te moi camera person ke zoom kori kena dekhabole kobo, 8,34,099 32 rupees, 8,34,099,032 rupees. Itu ase Mokokchung, entire Mokokchung district laga revenue, district transport department laga. Aru parallelly poila bhi, etia to currently itu gate Home Department office ulai ja pisote bon ase. Aru moikhan laga itu news laga main objective tu ase, etia currently itu gate tu bon hoi jaise. Hole bi bon hoi joa pisote parallelly aru ekta dekhabo, right side te ase forest gate. Aru sob manu jana nishina Tuli tu interstate check gate ase Wati Ampang, aru Tuli tu ekta business hub ase, industrial area ase. Yate various crushers khan ase, yate various farm khan ase, aru yate various private company khan ase. Aru Nagaland moikhan basically kobo goise koile basic ekta interstate ki thakibo lage, government laga ekta weighbridge thakibo lage. Yate koila laga weighbridge private bishi ase, hole bi government laga weighbridge thakise koile yate jiman industrial area pura Assam te hobi, bahar jaga te hobi, kunuba overload loi jai thakile bi etu detect kori kene Nagaland government fine katibole paribo thakise. Hole bi Home Department laga order ulua pisote motor vehicle inspector pohila keneka Nagaland gate khan te bahar laga gari khan aha time te one time penalty charge, jeneka Mariani Mokokchung road kuntu BRO pura banaisile aru tate laga noton capacity asile, aru jetia bahar laga gari khan tate saman lobole entry kore, one time ekta 3000 hobi, 4000 hobi penalty kati thakise, aru etu government revenue pai thakise. Hole bi office bon hoi joa pisote, yate check gate nathaka pisote eneka MVI office khan bon ase, aru parallelly eneka rasta pora etia keneka ki saman jai ase, ki status te keneka kagos boni kene jai ase, aru pohila pai thaka revenue tu etia napa hoi ase koi kene dikhi pai ase. Etu ekbar amendment change kori kena, amendment ekbar bhabana kori kena, kile mane pohila Government of Nagaland jitu revenue collect kori thakisile document te, Nagaland entry kora various jaga pora export import kora gari khan ahe, aru kun overload buke one time hole bi fine thakise, hole bi etia ki stage te ase etu, etu ekta uncertainty nai ki stage te yate pora raw materials loi jai ase, kile mane forest tu already bon, forest te check koribole kun bi nai. Parallelly motor vehicle laga office bon, aru motor vehicle inspector laga office laga infrastructure saise kole apni khan nijor dekhibi, crore of crore terms yate uthai dia pisote bi pohila bi eneka situation thakise, aru etia tu Home Department order ulua pisote bon hoise. Hole bi Hornbill TV te mokhan Mokokchung district laga Chutafela kuntu interstate check gate Moroni nearby ase, aru mokhan etia Amguri laga, Amguri Haluating usor laga kuntu interstate check gate ase, Wati Ampang, aru Wati Ampang te ahi kene ekta mokhan DCRB ke request kuribole thaka tu kele mane DCRB porai Nagaland gate te thaka etu khan check gate khan te thaka CCTV khan pohila observe kuri kene thakise koi kene jani pai, aru etia bhi etu Wati Ampang kuntu check gate ase, etu interstate check gate ase, aru CCTV must be essential here. Kele mane Nagaland police tu 24 into 7 duty kuri thake, hole bi manu ase ketiaba rest bi lage tai khan ke. Etu time te kiba ekta nohobole laga incident hoise kole one and only hope thake CCTV camera. Jitu karne Nagaland te bhitor te eneka besibhag poila bi eneka hadsa hoi kena ase, eneka incident hoi kena ase. Clue ulabole police khan hobi aru concern department khan besi dukh pai. Hole bi CCTV thakise kole clue ulabole tu ekta rasta thake, aru ami khan jana hisab te CCTV etu working position te nai. To DCRB kun yate laga concern authority thakise, mokhan etu request kuribole bisara tu for the interest of the Naga public, Nagaland laga public, aru crime scene rukhabole hoise kole CCTV must be essential, aru CCTV tu joldi DCRB pora banai dise kole sob bhal hobo. Kele mane aji Mokokchung district te entry kuribole laga not only itu gate ase, Morani te ase, besibhag jaga te etia eneka incident hoise kole manu khan police ke hope kore, police pora etu sort out kuribo paribo niki. Hole bi ketiaba police laga bi eneka condition create hoi jai, eku clue ulabole napare, criminal khan besi intelligence howa porai. To itu karne CCTV must be essential, aru CCTV tu as soon as possible DCRB kun authority ase, DCRB authority pora itu Nagaland mokhan dekhai thaka nisina itu Wamken Valley ase Nagaland laga, aru itu way ase Kohima jabo, itu pora Nagaland laga various part connect hobo, aru itu industrial ase. First kotha ase itu industrial area ase aru Acha, ene moi la opinion di, moikhan laga district, Mokokchung district te entry kura toh duita jaga ase, ekta Wathimbang aro ekta Chutafela ase. Tate camera, CCTV kile nai koile, nathaka tu hoile ekdam disadvantage ase. Kile koile, etia ekta case ekta jai ase, kidnapping case ekta laga. Etia survey kuri thakibo, research team khan para sai thakibo pare. Jodi CCTV thakise koile clue ekta toh pabole thaka ase. Hoile bi etu nathaka para, etu bia hoi ja para, nohoile nathaka para, etu diktar pai ja ase. Aro etu clue bi napai kena ase. Hoile para tak tai khan bi bisari ase. Etu para concern authority para kon khan para etu hali dibole ase, manage kuribole ase, sabole ase. Para tak joldi etu duita ke solve kuri dise koile bishi bhal hobo ene aru ene moi la opinion ekta share kuri ase. Moi aji Atok Town Committee Chatikong Vice Chairman para ekta kotha kobole mon ase. Wati Yongpang Nagaland Gate NH 2 Mokokchung te, Mokokchung District te ase. Poila toh CCTV bishi bhal kam kuri kena thaka moi khan jani kena ase. Hoile bi ajikali CCTV toh kam nokora hoi jaise koi kena moi khan hunise. For public safety aro security, toh etu karne ki hoile bi CCTV toh concern department para joldi hi lagai dile sob karne bishi safety hobo. Public khan hoile bi, ki khan hoile bi illegal kam kura manu khan bi bishi ase. Etu khan sob karne CCTV toh joldi hi lagai dile bhal ase koi kena moi etu kotha toh janai ase. Thank you. Moi Tuli Town Ward Union laga chairman ase. Moi aji yate ekta khobor homoi bhal pa karne janai di ase. Nagaland check post Wati Yongpang point tu bishi important Nagaland state entry point ekta ase. Yate especially Mokokchung district, Longleng district, even Mon district also through etu check gate para he entry kore. Etu karne etu bishi important ekta ase, aro Nagaland, Assam border area ekta ase. Aro homoi homoi te yate situation bi olai thake, aro any unexpected situation bi olai thake. Etu karne anytime ki hobo najane, etu karne yate joldi CCTV connection dibo lage. Aro etu CCTV tu quality hobo lage, 24 into 7 operative hobo lage. Kile mane kon time ketia ki olabo najane. Etia karne imani, sai thakibi Hornbill TV.